kedamtang niphai 15 Bhongkuru arni Karbi Honghari amei pado abang lake ahoklo. La-an itum Bokajamin arong pathu aklam alongsi dolo. Lasi dak Bokajamin pen Khristan isidun, kedamtang Khristan isidun pen kevang pu abang ke lake ahok kali. Athema nelitum arong ke kedun masi dunde, arong arong pen kevan. Dak Bhoksong, Jengkha, Kheroni, u Meghalaya pen ta Sitamakha, lapen Umswai, nelang erdang lahei pen vansi, dak Mangsingrum si nelitum alongsi, lasi alanglitum aphan mapla karva. Nelitum chinidun ke la-an lo. Lasi, hala Assamese Newslight pi along abang ke dak Bokajamin pen Khristan kedun pen kachevangthu pu abang ke nelitum Bokajamin arong don 196. Laso abang ke hala Okhomia Newslight pi along abang ta lake ahok kali lake. Laso abang ke kechokche si damji lo. Abang ke la-an vet lo. Ahok tema nelitum laso chingki chingvai alam abang ke pulo je nelitum laso Honghari amei pu kachethan ponji pu abang ke nelitum dak nelitum methang le amei kebiji pu abang nelitum chingvaive. Athema laso amei kebiji pu alam abang ke ilitum akorte atum nangthan nangmum pensi dak lason Karbi Honghari amei chingvai chingsai ponnang, chethan chimum ponnang pusi alanglitum aphan, alanglitum nelitum aphan nangthan pensi nelitum ta neli rong asai, rong arat atum ta nelitum chingvai chingsai pensi kroidun pensi nelitum dak pathu aklam along adim klong abang ta nelitum daksi pek ponlo, lasi chingvai chingsai ponlo. Athema nelitum dak Bokajamin arong abang ke nelitum ha puruk pen do kedo arong lo, nelitum aro ta ke nelitum Khristan kedun pu ke nelitum dak ke ave. Aro nelitum ke Honghari si nelitum ke chidothip. Nelitum ke ha kesar arni pen ta non nelitum ke kachari pon ansa ta nelitum non Honghari si dolang. Aro nelitum Khristan kedun pu abang ke ave. Aro anisi program arni abang ke lason, laso Khristan kedun pen, dak arong pen Khristan kedun pen je nang dak ne Honghari chevangthu pu abang ke labang ke ahok kali. Nelitum arong abang ke nelitum ke Honghari khati si do. Nelitum ke Honghari khati si do, aro nelitum ke Khristan kedun pu abang ke nelitum ke dak abang ke nelitum avelang. Aro nelitum ke bang rat aso abang ta neli rong asar pen ta bang nelitum arat aso abang ta Khristan kedunji pu abang ke bang alam abang ta ulai le, aro chethan the, nelitum rong, neli rong asar mata lake neli ta chichinilo. Lasi laso abang ke nelitum abang laso abang ke ahok alam kalilo. Je ara laso arni apa amei abang ke, je Khristan laso Khristan kedun pensi dak Honghari chevangthu pu laso alam abang ke lake ahok kali. Athema nelitum arong pen abang ke dun masi dunde. Athema alanglitum konane arong pensi je kedun tang atum, kedamtang kedun tang atum, Khristan kedun pensi non abang ke Honghari kechevangthu. Laso alanglitum aphan abang si arong arong pen konat pen nat Kheroni, Jengkha, pu Meghalaya border pen ta do. Lasi dak vangsi, dak nelitum arong alongsi, nelitum Hemphu vojon thom chorkli pensi nelitum si karklilo, dak nelitum chorkli pen, alanglitum la, non akethe Nagaon la council a-CM pen alanglitum abang dak vang pensi, nelitum along vang nangchetongdun pensi, dak nangchetongdun pensi, nelitum alongsi, nelitum si chorkli pensi alanglitum, je lahei asi karkli a-ok seta alanglitum laso program jipdet aphi, lahei asi karkli a-ok seta alanglitum chokang longlo, nelitum ta semdem pensi nelitum ta chingkidun, athema nelitum ke lahei amei abang ke neli ta chetongdun-o-elang, athema neli ta kethek-o abang ta kali, neli ta kachari pon seta neli an kethek-o abang kali, lasi nelitum laso abang ke nelitum aphan ke nangkejong pon abang ke neli ta, neli ning kroikredet ason, laso abang ke nelitum aphan si anong nam dokok pu asonsi vangronglo, laso abang ke chokche. Lasi nelitum arong pensi bang 106, bang 60 amonit, bang 66 amonit kedun, bang 76 amonit kedun pu abang ke nelitum arong ke ave. Aro bang arong pensi kevan pensi alanglitum dak isi aseme pulone pen ason kechipi pu asonsi dak pensi alanglitum dak mafla karwa alangtum aphan manpeng kipi. Abang pote. Lake nelitum kadokave dak amekar Bokajan amekar arong asar, Khetri Montri atum anta nelitum chetongdunlo. Aro Tebok Terai Tiwa korte atum seta do, dak Natral penta hala Riri Samsong alanglitum ta do. Aro pu Langardang kedai hala Karbi Hidi Ingti Sangho alanglitum ta do. Aro Putsari Phangcho Sangho la Lungkisor Phangcho alanglitum ta do. Lasi pina an bangphu kaprek atum ta do, Tiwa korte la nelitum rong kedai, rong kachedai, hember hemthak atum ta do, dak Selangunji pen ta do, Hidi Sorpuma. Lasi nelitum lahei atum, alanglitum, eje lahei kachingvai, kachingsai pensi, dak nelitum arong along, dak pathu aklam along, dak si alanglitum laso amei abang ke nangkebi, aro nelitum le, laso amei binang pu nelitum le lake kachohang kachopha ta kali. Lasi, halaso abang ke don 176. Laso Honghari, Kristan kedun pen Honghari kechevangthu, dak Bokajan arong pensi kedun. Aro Bokajan arong pensi Kristan kedun pensi Honghari chevangthu, don 176. Laso abang, adon abang ke lake ahok kali, lake la Assam a News Light TV atum seta lake chokche lake. Neli ke ansi ingtonkoklo, kardom. Okay. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.